Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa buat di subscribe dulu ya guys ya. Dan kalau sudah subscribe, mari kita lanjut ke videonya. Halo guys, jumpa lagi bersama saya di channel Satu Vlog, dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi di video kali ini saya akan melanjutkan lagi project Sangkar yang selanjutnya ya teman-teman, yaitu memasang decal ya teman-teman, sebelum nanti kita pasang ruji sama aksesoris tambahannya ya teman-teman. Dan seperti apa kondisi sangkarnya sekarang ya teman-teman, yang sudah siap untuk dipasang decal ya. Langsung saja kita review dulu sebelum pemasangan decalnya ya teman-teman. Nah oke teman-teman, jadi seperti ini ya kondisi sangkarnya sekarang ya teman-teman, yang sudah siap untuk dipasang decal ya teman-teman. Nah ini untuk ruji bawahnya itu pakai fiber yang lebih besar ya, karena kebetulan di kanana di sini ada fiber sisa ya teman-teman, yang bekas orang ya, waktu itu katanya nggak dibawa ya, dikasih sama kanana terus dipasang ke sangkar pesanan saya teman-teman. Nah itu sudah beres ya teman-teman untuk bawahnya, tinggal proses yang selanjutnya itu pasang decal, pasang ruji, dan juga pasang kunci, terus pasang pintunya ya teman-teman, dan juga pasang pionnya ya teman-teman, atau gantungannya ya. Nah ini jadi proses untuk video kali ini, yaitu pemasangan decal ya teman-teman. Dan untuk sangkarnya sendiri ini baru tadi siang katanya baru selesai di cat ya teman-teman, melakukan pengecatan. Nah karena untuk warna putih ini pokoknya susah sekali ya teman-teman. Kalau misalkan untuk mengecat warna-warna lain, mungkin apalagi warna hitam, itu cukup mudah ya, karena kalau ada kotoran noda sedikit itu masih wajar ya teman-teman. Tapi nah kalau warna putih ada debu pun ini kelihatan ya, untungnya ini sudah kering ya teman-teman. Nah, jadinya kalau misalkan ditunggu kering terus ada noda ya teman-teman, itu diamplas lagi dan dicat lagi ya, terus-terusan sampai ya mendapatkan hasil yang maksimal ya teman-teman. Nah jadi ini dia ya sangkarnya, sangkar pesanan saya yang sudah siap dipasangin decal ya teman-teman. Nah ini di depannya itu hanya ganjalan saja ya teman-teman. Oke, langsung saja ya kita pasang decal, dan selamat menonton ya teman-teman.
Nah oke teman-teman, jadi seperti ini ya hasil akhirnya ya teman-teman. Nah itu dia ya, proses pemasangan dekalnya ini sudah beres ya teman-teman. Nah, untuk bawahnya, nah di sini ya sudah beres. Tinggal ke tahap selanjutnya ya teman-teman, yaitu memasang ruji dan juga gantungan sangkarnya ya teman-teman. Terus pasang ini juga ya, di sini pasang kunci buat kunci ini ya teman-teman, untuk bagian dasar sangkarnya ya. Nah jadi seperti ini ya teman-teman hasilnya. Dan untuk saya sendiri ini cukup memuaskan ya teman-teman. Nah, dan untuk video kali ini juga saya cukupkan sampai di sini dulu ya. Terima kasih banyak buat semuanya yang sudah menonton sampai akhir, dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.